acaba? Marketten siparişlerim geldi sanırım. Bakalım neler gelmiş. Evet, marketten bütün siparişlerimiz gelmiş. Şimdi onları içeri alalım. Geri geri kaydırağa yanaşıyor. Son kez yumurtalarımızı kaydiraktan kaydıralım. Bir daha mı? Peki. Evet, yumurtalarımızı son kez kaydiraktan kaydırıyoruz. Sonra da zıplama zamanı. Koşalım tramboline. Trambolinden sonra artık yumurtalarımızı açabiliriz. Evet, yumurtalarımız açılmak için bizi bekliyor. Bakalım içinden ne çıkacak? Yeşil montlu adam çok şeker. Çok güzel pembe papağanlar. Bakalım içinden ne çıkacak? Hello Kitty. Elinde sarı ve kırmızı çiçekler gözüküyor. Çok tatlı bir Hello Kitty çıktı. Bakalım bunda ne var? Kinder Sürpriz. Ve Süperman uçuyor. Sonraki yumurtayı çok merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak? Silgi çıktı.
Ozmo eğlenceli kafalar. Sırada ne var acaba? Sürpriz yumurtalar parti yapıyor. Sırada ne var acaba? Bakalım ne çıkacak? Bir büyüteç. Ne var içinde? Kinder Sürpriz Maxi. Penguenler çok tatlı. Acaba hangisi çıktı?
Acaba içinden ne çıkacak? Lion, aslan çıktı. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Büyük sürpriz yumurtada ne var acaba? Yaşasın, harika kanatlar. Uçuşa hazır mıyız? Which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, and waited patiently about till Mary did appear. Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary so? The eager children cried. Why Mary loves the lamb, you know, lamb, you know, lamb, you know. Why Mary loves the lamb, you know. The teacher did reply. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Çok güzel bir yazı tahtası. ABC.
Kocaman yeşil sürpriz yumurtanın içinden ne çıkıyor? Süper kahramanlar. Sıcak su torbası almış eline. Sırada ne var acaba? Angry Birds. Yakın arkadaşı Smokey bir araya gelmiş. Acaba bu puzzle'da ne var? Tahmin yürüttünüz mü? Evet, Pijamaskeliler. Kocaman yumurtanın içinde neler var? Yaşasın rengarenk arabalar. Cars'tan polis arabası. Neon yarış arabalarımız. Sıradaki yumurtamızda ne var acaba? Bakalım içinden ne çıkacak? Monkey, bir maymun çıktı. Çok tatlı bir maymuş.
büyük yuvarlak yumurtada ne var? Mickey Mouse'un arabası var. Minnie ile beraber bir gezintiye çıkmışlar. Acaba nereye gidiyorlar? Parka gidiyorlarmış. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. Sıradaki yumurtamızın içinden ne çıkacak? Kocaman mavi bir yumurta. Lego. Polis ATV'si çıktı. Sanırım bu son yumurtamız. Evet, bakalım neler açmışız. Bir sürü rengarenk araba, robotlar, Lego City'den polis ATV'miz, slime, Cars'tan arabalar, Kinder Sürpriz Max'in bütün serisi burada, balık tutan penguenler, Hello Kitty'lerimiz burada. Evet, sürpriz yumurtalarda şenlik var. Kinder Joy'un bütün serisini toplamışız gibi gözüküyor. Batman, Superman, dalgıç adam, doktor bile var. Her şey bir arada. Angry Birds ve birbirinden farklı, tatlı hayvancıklar, koalalarımız, aslanımız ve pijamaskeliler. Umarım bütün açtığımız sürprizleri beğenmişsinizdir. Daha bir sürü sürpriz açacağız sizin için. Kanalımızı takip etmeyi